ายบ้านเพื่อจ่ายค่าฟอกไตเรื่องจริงที่เกิดจากพฤติกรรมเสี่ยงของผู้สูงอายุเมื่อไม่นานมานี้เราได้รับผู้ป่วยรายหนึ่งที่มีอาการรุนแรงและจำเป็นต้องเข้ารับการฟอกไตอย่างเร่งด่วนสาเหตุมาจากการใช้ยาด้วยตนเองโดยไม่ได้รับการอนุมัติจากกระทรวงสาธารณสุขและไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำทางการแพทย์ส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนในเวลาอันสั้นผู้ป่วยรายนี้คือนายสมชัยอายุ55ปีอาศัยอยู่ที่พัทยาเขาเล่าว่าก่อนหน้านี้มีอาการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนมือเท้าชาและเหนื่อยง่ายแม้แต่การกวาดบ้านยังทำได้ลำบากด้วยความคิดว่าเป็นเพียงอาการตามวัยเขาจึงค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตและซื้อยาแก้ปวดที่ร้านขายยามารับประทานเองแต่เพียง1 เดือนต่อมาอาการกลับแย่ลงเท้าเริ่มบวมอย่างเห็นได้ชัดปัสสาวะบ่อยยังคงไม่ดีขึ้นอาการปวดข้อยังรุนแรงเช่นเดิมภรรยาและลูกๆจึงรีบพาไปโรงพยาบาลและพบว่าเขากำลังเป็นโรคเบาหวานชนิดที่2ในระยะมีภาวะแทรกซ้อนหนักความประมาทเพียงครั้งเดียวกลับนำไปสู่ความเสียใจที่อาจติดตัวไปตลอดชีวิตจากชายที่เคยเป็นเสาหลักของครอบครัวบัดนี้กลายเป็นภาระของภรรยาและลูกๆและผู้ป่วยที่ต้องการการดูแลอย่างใกล้ชิดหากต้องฟอกไตต่อเนื่องก็มีความเป็นไปได้สูงว่าครอบครัวอาจต้องขายบ้านเพื่อนำเงินมารักษาแต่โชคชะตาไม่ได้ปิดประตูทุกบ้านเสมอไปโดยบังเอิญขณะดูทีวีเขาได้รู้จักกับยาเม็ดฟู่คังดองผลิตภัณฑ์ที่ใช้เทคโนโลยีของเกาหลีตอนแรกเขาลังเลเพราะไม่เคยได้ยินชื่อผลิตภัณฑ์นี้มาก่อนแต่ด้วยอายุของเขาการกินยาแผนปัจจุบันตลอดเวลาก็ไม่ดีต่อสุขภาพแม้เริ่มแรกจะลังเลเพราะไม่คุ้นเคยกับผลิตภัณฑ์นี้แต่ด้วยอายุที่มากขึ้นเขารู้ว่าการรับประทานยาแผนปัจจุบันต่อเนื่องอาจไม่เหมาะนักและไม่ดีต่อสุขภาพจึงตัดสินใจปรึกษาแพทย์ก่อนแพทย์บอกว่าสามารถทานได้เพราะได้ผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วดังนั้นเขาจึงสั่งซื้อด้วยความมั่นใจครอบครัวได้โทรไปที่สายด่วน0614855236เพื่อรับคำแนะนำโดยตรงผู้เชี่ยวชาญได้ให้คำปรึกษาอย่างละเอียดและจากสภาพของเขาในขณะนั้นจึงแนะนำแผนซื้อ4แถม2เพื่อใช้ต่อเนื่องให้เห็นผลชัดเจนนอกจากนี้เมื่อสั่งผ่านสายด่วนเขายังได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มอีก 40% พร้อมของแถมอีก2หลอดทำให้คุ้มค่าและประหยัดงบประมาณอีกทั้งผลิตภัณฑ์ยังใช้เทคโนโลยีเฉพาะจากเกาหลีทำให้เขายิ่งรู้สึกมั่นใจในการใช้งานมากขึ้นเราเข้าใจคุณดีนะครับว่าอาการปัสสาวะกลางคืนชาที่แขนขามองไม่ชัดเนี่ยมันทรมานแค่ไหนจะกินอะไรทำอะไรเนี่ยมันก็ไม่สะดวกโรคเบาหวานไม่อันตรายแต่ภาวะเบาหวานอันตรายผู้ป่วยใช้ชีวิตลำบากคุณภาพชีวิตก็แย่ลงครับผมกล้าท้าให้คุณเอาไปลองได้เลยแค่7 วันน้ำตาลในเลือดลดลงถ้าคุณอยากหายขาดเบาหวานผมจะมาบอกว่าต้องทำอย่างไรสามารถมั่นใจได้เลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์คางดงนี้ดีจริงๆเพราะว่าลูกค้าหมื่นรายเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำการที่ทานคางดงเป็นประจำทุกวันเนี่ยทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นจริงๆเขาอยากจะไปไหนเขาก็ได้ไปเขาอยากจะทำกิจกรรมอะไรเขาก็ได้ทำกินอะไรไม่ต้องงดไม่กลับมาเป็นภาระของลูกหลานครั้งล่าสุดที่หนูมาน้ำตาลหนูทานไปยาหนูทานไปได้2 เดือนเดือนที่2น้ำตาลสะสมอยู่ที่ 5.9 จาก 8.2 เหลือ 5.9 เพราะหนูทดลองด้วยตัวของหนูเองก็คือเราต้องกินตามที่คุณหมอแนะนำนะคะกินตอนเช้า1 เม็ดตอนเย็น1 เม็ดผลลัพธ์ได้ดีมากค่ะเพียง7 วันอาการทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยคางดงสุดยอดจริงค่ะถ้ากินอย่างที่หนูกินมีสิทธิ์หายแน่นอนคือรับประกันได้เลยหลังจากดื่มคางดงนี้ผลลัพธ์สุดยอดมากครับไม่คิดว่าสุขภาพจะฟื้นตัวได้เร็วขนาดนี้ผิวของผมก็สดใสขึ้นไม่เหนื่อยไงต่อไปจิตใจผมก็สดใสและแจ่มใสขึ้นตอนนี้ผมดูมีชีวิตชีวาครับไม่กระหายน้ำไม่ตื่นกลางดึกเหมือนเมื่อก่อนที่สำคัญอาการชาตามมือขาและมองไม่ชัดก็หายไปด้วยครับไม่ต้องกังวลเรื่องภาวะแทรกซ้อนและสามารถควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ง่ายๆในระดับ 120-140 มิลลิกรัมเดซิลิตรมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะนอกจากขอบคุณคางดงจากใจจริงๆค่ะสินค้านี้ดีมากจริงๆหากคุณเป็นโรคเบาหวานคุณต้องลองตอนนี้เลยค่ะผมรู้สึกว่าร่างกายของผมแข็งแรงขึ้นครับมีพละกำลังอยู่เสมอผิวพรรณก็ผ่องใสครับผมไม่ต้องลุกปัสสาวะกลางดึกต่อไปแล้วฉันดีใจมากเพราะสุขภาพของสามีดีขึ้นระดับน้ำตาลในเลือดของเขาก็คงที่ค่ะร่างกายของเขาแข็งแรงขึ้นชีวิตของเรามีความสุขมากขึ้นการได้เห็นเขามีสุขภาพที่ดีขึ้นมันทำให้ฉันตื่นเต้นมากกินได้นอนได้สบายใจขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะทุกคนคองดองช่วยรักษาและลดน้ำตาลในเลือด
กระตุ้นการหลั่งอินซูลินการป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานรักษาความดันโลหิตให้คงที่เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานที่ประสบความสำเร็จในการประยุกต์ใช้นาโนเทคโนโลยีรูปแบบเม็ดฟูช่วยเพิ่มความสามารถในการละลายและการดูดซึมสารอาหารได้สูงกว่าเม็ดธรรมดาถึง 90 เท่าผลที่รวดเร็วและดีต่อสุขภาพรับประทานวันละ 2 แคปซูลเท่านั้นน้ำตาลในเลือดจะลดลงและคงที่ช่วยให้กินดีนอนหลับสบายและไม่มีผลข้างเคียงข่าวดีจากศูนย์แคงดองขอแจ้งให้ทราบเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นศูนย์แชร์ให้การสนับสนุนพี่น้องที่มีฐานะยากลำบากและป่วยเป็นโรคเบาหวานได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานพร้อมลดราคาทันที 50% ผลิตภัณฑ์ได้รับการนำเสนอโดยสถานีโทรทัศน์ทั่วประเทศและได้รับความไว้วางใจแนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญรับประกันหลังใช้ครบคอร์ส 6 กล่องระดับน้ำตาลในเลือดช่วยคงที่ที่ระดับ 5-6 ช่วยลดอาการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนชาปลายมือปลายเท้าและตาพร่ามัวโปรโมชั่นพิเศษซื้อ4แถม3และซื้อ6แถม3รีบโทรทันทีที่เบอร์ 0650420021 2 ที่แสดงบนหน้าจอรับฟรีเพิ่มอีก 2 กล่องพร้อมรับสิทธิ์ส่วนลดใหญ่และคำปรึกษาฟรีจากผู้เชี่ยวชาญตัวแม่นะ 1. เบาหวาน 2. ความดัน 3. ไขมัน 4. ค่าไตหมอจะให้ผ่าตัดแม่ไม่ยอมผ่าพอดีลูกสาวมาเจอเอามาให้แม่ทดลองได้2 ขวดหมอนัดไปเจาะเลือดอีกครั้งหนึ่งอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเนี่ยมันก็ผ่อนไปแล้วเบาหวานทั้งเบาหวานก็ลดค่าไตก็ลดแม่ก็ดีใจว่าทุกวันเช้าเย็นหมอนัดไปครั้งที่ 4หมดไม่มีอะไรเลยเข่าที่ดังครอบแคบก็หายกินตัวนี้เยี่ยมเลย เป็นเบาหวานประมาณ10 ปีครับก็การเป็นนี้มันก็มีโรคแทรกซ้อนหลายอย่างเช่นความดันไขมันหัวใจเป็นไตวายขึ้นมาอีกทีพอไตวายนี่คือครั้งสุดท้ายของการเป็นโรคเบาหวานเนี่ยเพลียมก็จะวืบก็อันตรายผมก็กลัวตรงนี้เนี่ยนอนดูทีวีก็เห็นตัวนี้นะครับร่างกายดีขึ้นขับรถก็โอเคไอ้โรคเบาหวานหัวใจก็ดีขึ้นความดันก็ดีขึ้นเยอะครับทำให้เราสบายใจในการหากินขับรถวินก็สบายใจครับยาสมุนไพรให้รสชาติที่ทำให้เรากระชุ่มกระชวยแล้วก็ทำให้เราหยุดการกินน้ำตาลได้แปลกจังเลยยาของคุณหมอเนี่ยมันจะทำให้อินซูลินเนี่ยสามารถเข้าไปย่อยน้ำตาลในเซลล์ได้ค่ะคุณหมอก็บอกว่าเราจะต้องรับประทานอาหารให้ตรงเวลาเริ่มตั้งแต่เป็นอาหารเช้า7 โมงอาหารเที่ยงแล้วก็อาหารเย็นก็ประมาณ5 โมงเย็นนะคะใจมากรู้สึกโชคดีมากๆต้องขอบคุณเม็ดฟูเบาหวานทางดงตัวนี้นะคะที่ช่วยให้ฉันกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่งค่ะนี่ถือเป็นวิธีการรักษาใหม่ล่าสุดที่ช่วยประหยัดเวลาและค่ารักษาวิธีนี้ให้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วแล้วก็ทานได้ง่ายมากเลยค่ะฉันก็เลยแนะนำให้เพื่อนและญาติใช้ด้วยค่ะทุกคนต่างมีสุขภาพที่ดีขึ้นผลตอบรับดีมากค่ะใครที่เป็นเบาหวานเหมือนฉันแล้วเคยใช้ยาแผนปัจจุบันหรือฉีดอินซูลินมาหลายปีแต่ก็ไม่หายก็ลองสั่งมาทานดูนะคะของดีจริงๆค่ะเห็นผลแน่นอนนะคะด้วยประสบการณ์กว่า30 ปีในการวิจัยเกี่ยวกับโรคเบาหวานผมกล้ายืนยันว่าคางดองคือหนึ่งในผลิตภัณฑ์อันดับต้นๆที่ช่วยดูแลโรคเบาหวานได้อย่างมีประสิทธิภาพหลังจากใช้เพียง7 วันระดับน้ำตาลในเลือดจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดและภายใน14 วันอาการชาต่างมือเท้าตาพร่ามัวจะค่อยๆหายไปข่าวดีจากศูนย์แคงดองขอแจ้งให้ทราบเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นศูนย์แชร์ให้การสนับสนุนพี่น้องที่มีฐานะยากลำบากและป่วยเป็นโรคเบาหวานได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานพร้อมลดราคาทันที 50% ผลิตภัณฑ์ได้รับการนำเสนอโดยสถานีโทรทัศน์ทั่วประเทศและได้รับความไว้วางใจแนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญรับประกันหลังใช้ครบคอร์ส 6 กล่องระดับน้ำตาลในเลือดช่วยคงที่ที่ระดับ 5-6 ช่วยลดอาการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนชาปลายมือปลายเท้าและตาพร่ามัวโปรโมชั่นพิเศษซื้อ4แถม3และซื้อ6แถม3รีบโทรทันทีที่เบอร์ 0650420021 2 ที่แสดงบนหน้าจอรับฟรีเพิ่มอีก 2 กล่องพร้อมรับสิทธิ์ส่วนลดใหญ่และคำปรึกษาฟรีจากผู้เชี่ยวชาญ
ผมให้คะแนนเม็ดฟูคางดงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเลยนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับในตลาดปัจจุบันซึ่งช่วยแก้ปัญหาที่ต้นตอของปัญหานะครับเนื่องจากผลิตภัณฑ์ประกอบด้วยสารอะคริลไคโตซานซึ่งมีผลโดยตรงต่อการผลิตตัวรับอินซูลินนะครับจากร่างกายซึ่งช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดได้นะครับอย่างมีประสิทธิภาพให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยนะครับที่ 5-6 มิลลิโมลนะครับเราได้วิจัยและค้นพบการใช้3กล่องขึ้นไปจะช่วยให้สารอะคริลไคโตซานส่งเสริมการใช้งานที่ครอบคลุมมากที่สุดผู้ป่วยจะได้รักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยนานขึ้นโดยหลีกเลี่ยงภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายเช่นตาบอดหัวใจล้มเหลวไตวายการตัดแขนขาอาการโคม่าเป็นต้นเอาละค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวตัวเองค่ะจะมาไลฟ์สดนะคะเพื่อมาแบ่งปันค่ะกับวิธีการรักษาโรคเบาหวานนี้นะคะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งนะคะที่ดีมากๆเลยค่ะที่ทำให้ทุกท่านนะคะได้รับสารอาหารที่เพียงพอค่ะแล้วก็สามารถช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้แล้วก็ช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงค่ะอาการที่บอกว่าปัสสาวะบ่อยๆตอนกลางคืนนะคะหรือว่าบางครั้งเนี่ยตาพร่ามัวชาตามแขนตามขาค่ะแล้วก็มีส่วนช่วยนะคะฟื้นฟูตับอ่อนได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะแล้วมาต่อกันเลยนะคะกับคุณเฟียค่ะบอกว่าเม็ดฟูนี้นะคะได้ผลดีมากค่ะป้าเองดื่มเกือบจะหมดแล้วโหขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณเฟียค่ะให้ไป10 หลอดได้ไหมโหได้เลยมากกว่า10 หลอดก็ได้เลยค่ะคุณเฟียค่ะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะกับคอมเมนต์ดีๆแบบนี้นะคะกับฟีดแบ็กที่มาให้เรานะคะก็เป็นกำลังใจด้วยต้องบอกว่าคุณเฟียค่ะเป็นลูกค้าประจำของเราเลยก็ว่าได้นะคะซึ่งคุณเฟียค่ะเป็นโรคเบาหวานมากกว่า10 ปีแล้วเช่นเดียวกันนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะระดับน้ำตาลในเลือดของคุณเฟียเนี่ยก็โอ้โหสูงถึง129 ถึง 250เลยจริงๆอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างอันตรายเลยนะคะแล้วก็คุณหมอก็รักษานะคะตามวิธีคือฉีดอินซูลินด้วยค่ะคุมอาหารด้วยนะคะถ้าตามคุณหมอเนี่ยมันก็มีอาการดีขึ้นบ้างนะคะแต่พอได้มาลองกับเม็ดฟูคังดงของเราค่ะที่เป็นตัวช่วยนะคะก็อาการต่างๆเนี่ยก็เหมือนเสริมกันค่ะก็ทำให้อาการเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของอินซูลินเองอะไรเองค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณเฟียนะคะก็ยังอยู่ภายใต้การรักษาของคุณหมอนะส่วนเม็ดฟูคังดงของเราก็คือช่วยในเรื่องต่างๆได้มากขึ้นด้วยค่ะอย่าง10 วันแรกที่คุณเฟียได้ลองใช้นะคะไปนะคะบอกคุณเฟียก็มีฟีดแบ็กกลับมานะคะว่าการชาที่ตามแขนขาเนี่ยดีขึ้นแบบรู้สึกได้นะคะหลังจากนั้น20 วันค่ะปกติเนี่ยต้องตื่นไปเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนนะคะก็น้อยลงเยอะเลยนะคะหลังจากนั้น30 วันค่ะไปเช็คพวกระดับน้ำตาลในเลือดนะคะก็อยู่ในระดับที่ดีขึ้นนะคะคือคงที่ได้นานกว่าปกติด้วยนะคะอันนี้นะคะก็เป็นตัวช่วยดีๆกับการรักษาควบคู่ของคุณหมอด้วยนะคะตอนนี้ก็ในเรื่องของอินซูลินอะไรก็ตามคำแนะนำของหมอไปนะคะแล้วก็มีผู้ตัวนี้นะคะคอยช่วยดูแลด้วยค่ะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมเลยนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะซึ่งก็เป็นการช่วยรักษาระดับน้ำตาลนะคะในเลือดให้คงที่แล้วก็มีประสิทธิภาพอีกด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะยังมีส่วนช่วยค่ะในการป้องกันภาวะแทรกซ้อนในปัจจุบันอีกด้วยนะคะและต้องบอกว่าเม็ดฟูคังดงตัวนี้นะคะเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์แรกๆเลยค่ะที่เราใช้กับเทคโนโลยีล่าสุดเลยนั่นก็คือเอนไซม์ไฮโดรไลซิสนะคะเฉพาะในประเทศเกาหลีนะคะเพื่อช่วยย่อยโปรตีนค่ะให้เป็นแปปไทด์แล้วก็เป็นกรดอะมิโนค่ะซึ่งตรงนี้นะคะก็มีส่วนช่วยให้ร่างกายของเราค่ะดูดซึมได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงกว่า80 เท่าเลยนะคะเมื่อเราไปเทียบกับวิธีการทั่วไปค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่านะคะเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆนะคะแล้วก็ยังมีนะคะพวกเปลือกสนแดงเห็ดลินจือค่ะส้มเกาหลีและไคโตซานนะคะเป็นส่วนผสมด้วยซึ่งถือได้ว่าเป็นก้าวใหม่นะคะในการช่วยรักษาโรคเบาหวานที่มีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ปลอดภัยด้วยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆด้วยค่ะที่อยากสั่งนะคะตอนนี้ก็สามารถอินบ็อกซ์มาได้เลยค่ะหรือว่าโทรมาที่ศูนย์ภาคใต้ของเราได้เลยนะคะตอนนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะคอยที่ให้คำแนะนำนะคะว่าอาการแบบนี้นะคะควรจะต้องดื่มแค่ไหนอย่างไรใช้กี่หลอดยังไงนะคะตอนนี้รีบโทรเข้ามาหรือว่าส่งข้อความมาในอินบ็อกซ์ของเราได้เลยนะคะตอนนี้นะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะรีบสั่งกันได้เลยนะคะรับรองได้ว่านะคะนี่นะคะจะเป็นการสั่งซื้อที่โอ้โหแบบว่าคุ้มค่าที่สุดนะคะใครซื้อได้ซื้อเลยนะคะตุนได้ตุนเลยคุ้มค่ามากๆเลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะมาอ่านคอมเมนต์สักนิดนึงกันแล้วกันค่ะคุณจอยนะคะมาแล้วค่ะบอกว่าสั่งแล้วนะคะกับ3 หลอดแถม1 หลอดค่ะซื้อได้อีกเยอะกว่านี้นะคะคุณจอยค่ะสั่งมาอีกได้เยอะๆเลยค่ะคุณบุตรตอนนี้สั่งมาเยอะเลยนะคะ6 หลอดแถมอีก3 หลอดนะคะเป็น9 หลอดค่ะอันนี้คุ้มมากๆเลยนะคะนี่โอ้โหมี
คุณดาวค่ะตอนนี้คุ้มสุดๆเลยนะคะนี่นะคุณดาวมี8หลอดนะคะตอนนี้เพิ่มอีกตอนนี้เลยนะคะก็เป็น4หลอดรับกันไปได้เลยตอนนี้คอมเมนต์มาเยอะมากเดี๋ยวจะทยอยอ่านกันแล้วกันนะคะคุณรุ่ง6หลอดนะคะตอนนี้ได้อีก3เป็น9หลอดค่ะตอนนี้โปรโมชั่นเยอะมากนะคะค่อยๆฟังกันนิดนึงแล้วกันนะคะว่าโปรโมชั่นไหนอย่างไรนะคุณเบียร์ค่ะเหมือนกันค่ะตอนนี้6หลอดแล้วก็รับเพิ่มอีก3หลอดนะคะเป็น9หลอดค่ะโอ้ตอนนี้ใครที่อยากได้คุ้มค่าแบบนี้นะคะก็สั่งเลยนะคะ6หลอดกับ3หลอดแล้วเป็น9หลอดตอนนี้นะคะคำนวณตัวเลขแบบวุ่นวายมากเพราะว่ามันคุ้มมากคุ้มจริงๆค่ะใครอยากได้ของดีคุ้มราคาคุ้มค่าแบบนี้นะคะรีบทักแชทหรือว่าอินบ็อกซ์มาได้เลยหรือว่าโทรที่มาศูนย์พัดไลน์กับเราได้เลยนะคะหรือว่าถ้าใครยังไม่แน่ใจนะคะจะเริ่มต้นใช้กี่หลอดอะไรอย่างไรนะคะก็โทรมาได้นะคะหรือว่าส่งเป็นอินบ็อกซ์เข้ามาเดี๋ยวจะมีนะคะเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะให้ฟีดแบ็กกลับไปแล้วก็ให้คำแนะนำดีๆด้วยค่ะแล้วก็สินค้านะคะจะจัดส่งภายใน 2-3 วันเท่านั้นนะคะและคุณสั่งตอนนี้นะคะรับรองได้เลยนะคะว่าจะได้สินค้าภายใน 2-3 วันเท่านั้นนะคะรวดเร็วมากๆเลยค่ะไปเอาเป็นว่าค่ะข้อเสนอนี้นะคะมีเฉพาะในไลฟ์สดนี้เท่านั้นจบไลฟ์นี้แล้วนะคะหากว่าไม่เตือนนะคือโปรโมชั่นแบบนี้นะคะไม่มีอีกแล้วค่ะตอนนี้นะคะใครที่กำลังลังเลนะเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นย้ำเลยนะคะกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้คอมโบเซ็ตสุดคุ้มแบบนี้นะเดี๋ยวตุนจะไปแล้วนะใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจรีบเลยนะคะอินบ็อกซ์เข้ามาโทรเข้ามาก็ได้ค่ะเดี๋ยวตุนลงไลฟ์แล้วนะคะเดี๋ยวให้อีก5นาทีเท่านั้นหลังจากจบไลฟ์นี้นะคะรีบโทรเข้ามารีบอินบ็อกซ์กันเข้ามาได้เลยกับคอมโบเซ็ตสุดคุ้มแบบนี้นะคะที่สำคัญนะคะอย่าลืมค่ะให้กับในทุกครั้งตรงตัวนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการดูแลสุขภาพของคุณวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะกับคอมโบเซ็ตดีๆอาจจะดีกว่านี้ก็ได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่บอกเลยว่าตอนนี้คือเป็นคอมโบเซ็ตแล้วก็โปรโมชั่นที่ดีที่สุดอย่าพลาดกันเลยนะคะเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าเดี๋ยวต่อให้อีก5นาทีเท่านั้นรีบกันเลยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า Hello and welcome back to another episode of Notion Bonsai, and in this beginner bonsai video we're going to be showing you how to create bonsai from cedar of Lebanon. We're going to be working with some young garden centre material, giving it a basic shape and setting it up on its way to becoming a great bonsai. So I'm here today again in Attila's garden, and this is the species of tree that we're going to be working on here today, the cedar of Lebanon. And as you can see, this is the kind of material that we're going to be using to create something that looks a little like this. And this tree was styled by Attila only like 2 weeks ago. 2 weeks ago, yeah. And I think it looks fantastic as a first styling. So that's what we're going to show you how to do today, how to turn something like this into something like this. Attila is here. How's it going? Hey guys, how's it going? Yeah. All good, all good. Good to be back. It's always, you know. So we're going to do another cedar of Lebanon. These are a garden centre material. Although, if you know me well, this one was grown from seed. Again, we're working with our own material as much as possible. So this is a 3-year-old tree. Wow. Personally, I think that the cedar of Lebanon is a fantastic species for beginners to bonsai. They've got these really nice needle-like foliage, really similar to that of a Japanese larch. They grow really fast, and they also don't mind being in a somewhat wet soil, as long as they aren't waterlogged sitting in like a tray of water. So what we're doing today is I'm going to work on one of these trees, then after Attila's going to work on one of these trees, and this will just give you guys a flavour of the different ways of approaching a piece of raw material like this, ways of wiring, ways of pruning and shaping. But before we start, the tools that we'll be using in this video today are some twig cutters, branch cutters, some wire cutters, and some gin pliers. Now again, by no means do you need these specialised tools. If you're a beginner to bonsai, you can get started with some ordinary garden scissors. These are the ones that I got started with. They're relatively cheap. Just make sure that whatever scissors and tools that you do use are clean and sharp, as clean cuts cut so much better than a blunt pair of scissors that kind of squash the branch. Okay, so guys, if you're new to bonsai, the most common gauge of wire, what I use personally, it's from 1.5mm up to 2.5mm wire using on the branches. Obviously this depends on the thickness of the branch, but most of the time this is the gauge what I use. You will see, if you will have more experiencing on wiring, especially of the trunks, you can go up to like 4, 5, even to 6 gauge of wire. Depends on obviously the species what you're working with, even some like how bendable the trunks are, or how flexible, you know, the species are, and how they're going to respond to that wire. We might go up to 3 to 4. That's where we have all the differentiations, and just let's see how it goes. And when working on a tree like this, I like to work my way from the bottom of the tree to the top of the tree.
And as this tree is right now, I don't really want any branches on the bottom third of this tree. So for that reason, I'm just going to cut off some of these lower branches. And my main goal with removing these branches is also to show off the trunk line of the tree. Because in bonsai, if you can show off the beautiful trunk line the whole way from the bottom to the top, you've almost solved the problem with that tree and you make it look significantly nicer. I'm just taking off some of these shoots here. I'm also going to remove these branches here. If you wanted to, you could have kept these branches, wired them downward, and kept the tree quite straight. But because I want to give the trunk of this tree quite a drastic bend, that's the reason I'm removing these lower branches. This is another one here that I don't think works. I'm also going to remove these little suckers growing on the trunk. I'm going to take the branch cutters and just clean up these little stumps, just so that it's a little bit more flush. And now at this point, before I go ahead and start messing around with any of these branches on the upper portion of the tree, I'm going to wire the tree and then later deal with these branches once I have a twist and curve in the tree. Before you wire a tree, it's good to test how flexible it is in different directions, just to give you an idea of how far you can push the tree, especially if you're going to give it quite a drastic bend. And I think for a tree of this thickness, instead of putting quite a thick piece of wire on the trunk and having that shape the tree, I much prefer to double up two smaller thicknesses of wire, and I find that gives me a little bit more control over the bend on the trunk. So for this, I'm going to use 3mm wire. And if you're new to wiring, before you wire, it's first good practice to measure how much of the wire you're going to use. That way you don't waste any wire. I'm going to measure it right up the trunk here, cut that there. And to get the wire started, I'm going to stab the wire into the soil just a little and then begin to coil around the tree. And with each coil, I would like it to be about 45 degrees. I find that gives it the best hold. And you also want the wire to be fairly tight. Some people think, which way should I wire the tree? Clockwise or anti-clockwise? And I think that really depends on which way you want to bend the tree. So as you bend the tree, you want the wire to tighten. So because I'm wiring this way, the tree will bend this way. As you get up to the foliage, it's important you don't trap the foliage with the wire. So do take your time as you wire the tree so you don't trap any of these little delicate branches. So when I get to the end here like this, you can just grab the pliers and coil that up and around. So that's as far up the trunk that first piece of wire has taken us. It didn't quite reach the rest of the tree here. So with the next piece of wire, I'm going to add a little bit extra. That way we got double the strength hold up to this point. Then as the tree gets thinner and tapers, we've got one piece of wire to hold this. And as I wire the second time around, I like my wiring to be quite neat. Of course, you don't have to have it like this. You can also space the wire out. But as I wire the second time, I'm just following that piece of wire that we wired the first time so that both wires are nice and close like that. As I get to the top here, I can see there is this branch which I'd like to keep as the leader of the tree. And here, there's one going off to the side and another here in the middle, which if I keep any longer, we'll get a swelling in this area. That's known as inverse taper. We really don't want that, so I'm going to get rid of that branch. I'm also going to make the decision to remove this branch and just allow this one as the main leader of the tree. I just feel that this is also going to create inverse taper over time. And then I can continue with the wiring. And as I get to the top here, it's getting a little bit more delicate because the branch is getting thinner. So what I'm going to do is create what's known as an open coil. And this is just where we wire a coil just as we normally would, but instead of having it tight around the branch, we just coil it so that it's open like that. And this is more just to guide the branch into the direction of growth. So now it is time to give this tree a shape, and this is really down to how much movement you want to put into the trunk. You could have a slight movement, then wire all the branches down to give it that aged look of an old tree. Perhaps your tree might even be a little bit slanted to the side and you want to use the wire to straighten the tree. But in my case, I really want to go drastic with this and justify the reason for removing these lower branches, because that's where I want to create a drastic bend. So I'm going to begin bending this tree, and when you bend so drastically like this, I think it's a really good practice to grab it like with your whole hand like this. It's a lot easier to bend. It's also a lot easier to twist and tighten the wire as you bend, because if you start using your fingers and bend like this, you could put accidentally too much pressure on one spot and snap the tree. Although this is a really flexible tree, it is good practice to bend like this with your whole hand. I'm just going to bend it down. I'm really watching to see if there's any splitting or cracking on the trunk.
So we've got something like this now. If you wanted to, you could turn this into a cascade bonsai, but I'm going to bring it back up around now, like this. That's giving it that classic bonsai S-curve. So now that I have given this a basic shape, what I'm going to do is remove any branches that's growing on the inside of the bend that I have given this. In general, with bonsai, we don't really want branches on the inside of the bend, but before I cut any off, I'm just bending them to see if they would work wired out first. Like that could be a potential branch coming out that way. I know this one here for sure is just growing in the wrong place. With this one here, instead of just getting rid of it completely, I'm just going to shorten it to there. That opens the tree up more. You can see more of that trunk line that we really want to show off. And then finally these ones growing on the inside of the bend, I'll get rid of them. So Attila and I were just talking about this particular situation here where we have a branch going straight down, but just opposite that we have one growing straight up, and you may be tempted to just remove both of these because none of them follow the principles that we're trying to follow, where you remove the branches going straight down and straight up. And I think by removing both of these branches, and if you just kept doing that the whole way up the tree, you could end up with a tree that has nothing left on it. So in this case, where although they don't really follow the conventions, I think it is good to have a tree that still has foliage on it. So for now what I'm going to do is wire the majority of the branches on the tree, set them into a good position, then perhaps at a later date we can come back. Whenever the wire is taken off, the tree may have pushed out new branches in better spots, where we could then come in and take these branches off and leave the new ones to develop in their place. So rather than leaving the whole tree bare, it may be good just to shape the ones that you do have and work with what the tree is giving you. When it comes to wiring in bonsai, we generally follow a rule called the 2-branch principle, and this is essentially where we wire 2 branches together with one piece of wire. So in this case, I'm going to wire this branch to this branch, and by doing it this way, each branch is anchored to the other and they will hold each other in place. This can take a little while to get used to if you're new to bonsai, but after a few goes and practice at it, you'll get the hang of it pretty easily. So before I start, I'm first going to measure the wire along this branch and along this one, cut it here. And a good test whether or not the wire will hold the branch or not is if you take the wire in your hand like this, hold it about 5 centimeters from the end and push it against the branch. If the branch moves, then the wire is thick enough to hold that branch. But on the other hand, if you press it against the branch and the wire bends like this, then you'll need a thicker gauge of wire. So I'm first going to go around the trunk of the tree with the wire, laying it against the branch, and then going around like this. And then with the other half of the wire, I'm going to come up around the trunk, then up this branch. Again, you can use the gin pliers to help you. And now that I've wired these 2 branches, as you can see, you can position them how you would like. And now I'm going to apply this 2-branch principle to every single branch on the tree, wiring it from the base to the top, working my way up. So now I have this tree all fully wired. Now it's time to give it a styling, and that simply is just positioning the branches in a basic triangular shape. Most bonsai have this conical or triangular shape to them, so what I'm going to do is try and get this foliage as compact and in a triangular shape as possible. So for that, these branches here I'm going to wire down. This one I'm going to bring up, maybe give it a little bit of movement to make it more compact. I'm just turning it so the foliage of the cedar of Lebanon is facing up. That way, when the sun hits it, it can photosynthesize more efficiently. These ones here growing straight up, I'm just going to position down. You can actually use the gin pliers to help you with this, just shaping the tree. Now this one here growing on the inside is quite long coming over this way. So what I'm going to do to shorten it, instead of pruning it, I'm going to bend it back and then bend it back in. So as you can see, by just giving it a little bit of movement, you can shorten that in. Again, I'm bending it down, the same on this side. That can give us the other side of the triangle. This is just getting a little bit too long here. I'm just going to prune that there. And now finally for the apex of the tree, this is probably one of the most difficult for beginners when it comes to, you know, what do you do with this top part? How do I make that look like an apex without it look like it's just a shoot going up? One option is just to prune it right here. You can do that by all means, but I really like to use this and whip it back down on itself. So I'm just going to bend this down like this. And then after giving it that sort of U shape, I'm going to like flatten it out by twisting it like this.
And then this extra piece here, I'll prune off. And my goal with this is then to allow one of these side branches to become the new leader and apex of the tree that way. And I think that's all I'm going to do to this tree for now. So now that I finished styling that tree, now it's Attila's turn to work on his one. But if he does anything differently than I did, then I'll come in and ask him to explain what's going on, why he's doing it that way. Just right off the bat here, what's going on with the top of the soil? So usually what I do as I start to working on the trees, I don't want to take off too much material from the top, but just let's dig down a tiny bit off. You see all the roots, and we're kind of going to the autumn season, which we don't want to disturb the roots if it's possible. So we just kind of like cleaning up a bit. It's going down, and even just take off the, you know, the weeds and all. So it's kind of like a little bit more neat, but that's really it, what I'm going to do. And obviously a bit of moss on the trunk growing, so you just take these off. What happens if you leave it on there too long? Because it accumulates lots of moisture, as moss would keep the trunk too wet, so it could, you know, rot away. Too much moisture is present on the trunk, yeah. So it's better just to take off. Just clean that, just clean up a bit. I decided to double up thinner wire. So you're using a thicker one? Your way as one way, because as you've seen, it did the job. I just do a bit of different approach. I like to use a bit of thicker wire. I think it's more like a personal taste as well. Yeah. Like what works with you better. I was trying to, as you did, you know, wire the whole trunk. Although we're not sure that if we will keep the whole height of the tree, but it's always the better way, that we can always come back to it if we don't like anything and just like even shorten back. So as you see, as the front, what I choose from this side, it might be a weird for you. My viewpoint is you're not going to see the tree always from the same angle, right? I have a viewpoint from here, or you have all that way, and it kind of goes against the principles that we shouldn't, you know, hide the main trunk. And now, as a bonus part of this video, this is the great big cedar of Lebanon that we both worked on earlier in the year. As of today, it's about 3 months ago, and as you can see, this tree has grown quite a bit since then. It's getting a little bit more ramified. Yeah, it's looking great. But probably, as I said, next year we can do the second styling on it, you know, a bit more like detailed out with the next wiring session, and we will see from there. And on that, I'm going to end off this video right here. If you enjoyed, please be sure to leave a like in this video. It really helps out the channel a lot with the YouTube algorithm. Let us know what you thought of our trees. Is there anything that you would do differently? Perhaps you would have styled them maybe in a formal upright style with no curve in the trunk at all. I'm always open to new and different ideas in bonsai. If you would like to support me and the things that I do on this channel to help me continue making videos, hit the thanks button down below. And also a big massive thank you to Attila for having me here at his garden today again. And if you'd like to stay updated on all the things that I do off camera, please follow me on Instagram. It's @NotionBonsai, and you'll be able to see all the things that I do on there. But on that, thank you so very much for watching.
The best way to start your journey into bonsai art is to buy a starter kit and grow and train a bonsai tree yourself. This tree is a juniper plant which is about 4 years old. After pruning, wiring and repotting, this was the result. Now let's start from the beginning, by removing the top layer of soil to see where the first roots appear. We carefully lift the tree from its pot and remove loose soil using chopsticks. Now that we can see where the main roots appear, we can decide on the best front of the tree. We also take into consideration the shape and taper of the trunk and the position of the main branches. The next step is to carefully remove any dead branches, dangling growth, or dead foliage using scissors. This basic cleaning will reveal the structure of the plant, helping us in deciding how to design the tree. The next step is pruning. To create a more compact design, we remove the top of the tree using a concave cutter. This branch will be bent upwards later on and function as the new apex. Pruning is considered the most difficult part of creating a bonsai tree. Try to follow our lead, or consider enrolling in our Getting Started with Bonsai course, where we explain the process of bonsai design in great detail. For the curriculum and a free lesson, go to bonsaiempire.com/courses. You can safely prune up to 1/3 of your tree's foliage. At this point, we are finished pruning the tree and work starts on wiring the branches. We start with wiring the main trunk, which is still flexible enough to bend. Carefully wrap wire around the trunk at an angle of 45 degrees, holding the wire with one hand and the trunk with the other. Now we carefully bend the trunk to compact the tree, as well as to create a less formal appearance. Next, we wire the main branches, starting with the lower branches and slowly working our way up to the apex. Try to wire 2 branches with one piece of wire. Between these 2 branches, make sure to wrap the wire at least once around the trunk for stability. Hold the branch with one hand and the wire with the other. Reposition your fingers after each twist to protect the branch. The wire should be thick enough to hold the branch in the desired shape once we bend it. This is the branch that will function as the apex of the tree. Remaining wire can be cut off using a wire cutter.
Once you finish wiring the branches, you can start shaping them, moving your way up the trunk towards the apex of the tree. Next, we prepare the bonsai pot before we start repotting. A bonsai pot should have at least one drainage hole. We attach a mesh to cover this hole with a short piece of wire. We also prepared two long wires, which will be used later to attach the tree to the pot. Next, we untangle the roots carefully using chopsticks. Using scissors, we prune long roots. We can prune up to 1/3 of the roots if needed. Now we add some soil in the pot. Place the tree slightly off-center in the pot, keeping in mind its front and the most beautiful angle for displaying it. Once you are satisfied with the placement, attach the tree to the pot using the wires we prepared earlier. Now we add more soil. Use chopsticks to make sure all air pockets are filled with soil. We have pruned, wired, and repotted the tree. So what's next? First, we water the tree. We will wait with fertilizing for a month and make sure that the wires are not damaging the branches after a few months. On our website, we offer several online courses, including our Getting Started with Bonsai course and the Bonsai Beginners course. Again, for more information and free lectures, go to bonsaiempire.com/courses. This plant is a spruce. It's about 5 years old, and we bought it in a garden center for $20. In this movie, I'll show you how to create a bonsai from this plant. After pruning, wiring, and repotting, this was the result. The tools we will be using include a chopstick, a wire cutter, and a twig shear. When pruning larger branches,
we'll use a concave cutter. If you're just starting out though, feel free to use any standard pruning shears instead. We will also use pre-mixed bonsai soil, wire and a pot. All these are available at specialized bonsai nurseries or on our website. Alright, let's get started. We remove the top layer of soil so we can see where the first roots appear. We carefully lift the tree from its pot and remove loose soil using chopsticks. Revealing the surface roots by removing the top layer of soil is an important factor in deciding on the front of the tree. And deciding on the front will help us make decisions on which branches to prune later on. Any dead branches, dangling growth, or dead foliage is carefully removed using scissors. This basic cleaning will reveal the structure of the plant, another factor which is important when deciding on the front. Also remove any dead branches on the interior of the tree. Now that we have cleaned the tree and can see where the main roots appear, we can decide on the best front of the tree. We also take into consideration the shape and taper of the trunk and the position of the main branches. This is the front we have selected. The next step is pruning. This is a creative process, not bound by strict rules, but the following guidelines will help you get started. Ideally, we want our first branches positioned at about 1/3 the height of the trunk. Prune branches positioned lower on the trunk. We also remove branches that cross the trunk line, especially those blocking our view on the front of the tree. We also prune heavy upward growth. Finally, we remove dangling growth to prepare for wiring. Deciding on the design of a bonsai isn't always easy, especially when a tree is as full and overgrown as this plant. Try to apply the pruning guidelines we just mentioned to your own trees. And if you are interested to learn more about these techniques, consider enrolling in one of our online bonsai courses. Here, expert teachers explain the relevant techniques, and you can ask them questions. For a free lesson, go to bonsaiempire.com/courses. This tree is dense and we are pruning a lot of branches. Classic bonsai design usually starts with a main branch on the back of the tree, followed by branches on the sides of the tree. This pattern then continues up until the apex of the tree, with branches higher on the trunk, gradually reducing in length. The front is the most open part of the tree, as we want to be able to see the trunk. You can safely prune up to 1/3 of your tree's foliage. At this point, we have finished pruning the tree and work starts on wiring the branches. As you can see, the tree has two trunks. We start with wiring the smaller of the two, so we can bend it away from the main trunk and create a more open design. Because we cannot anchor the wire very well, we stick it in the root mass before wrapping around the trunk.
Next, we wire the main branches, starting with the lower branches and slowly working our way up to the apex. Try to wire 2 branches with 1 piece of wire. Between these 2 branches, make sure to wrap the wire at least once around the trunk for stability. We aim to apply the wire at an angle of 45 degrees. The wire should be thick enough to hold the branch in the desired shape once we bend it. A rule of thumb is to use wire of about 1/3 to half the thickness of the branch you are wiring. Once you finish wiring the branches, you can start shaping them, moving your way up the trunk towards the apex of the tree. We prepare the bonsai pot before we start repotting. A bonsai pot should have at least 1 drainage hole. We attach a mesh to cover this hole with a short piece of wire. Right now it is early spring, which is the best time to repot most bonsai. If you are trying these techniques out for the first time, it might be safer to wait with repotting until the next early spring. This will allow the tree to recover from the pruning and wiring and ensure it regains vigor and stays healthy. We also prepare a long wire, in this case through both drainage holes, which will be used to attach the tree to the pot. Next, we untangle the roots carefully using chopsticks. Work your way from the bottom to the sides of the root mass. Using scissors, we prune long roots. We can prune up to 1/3 of the roots if needed. Next, we add some soil in the pot. Place the tree slightly off-center in the pot, keeping in mind its front and the most beautiful angle for displaying it. Once you are satisfied with the placement, attach the tree to the pot using the wire we prepared earlier. Now we add more soil. Use chopsticks to make sure all air pockets are filled with soil. The final step is to water your tree. Now that we are finished styling the tree, we place it in the shadow for about a month. Keep a close eye on the branches, as the wires might create ugly marks on the branches as they grow thicker. Usually, wires need to be removed in about 3 to 4 months' time. Learn how to create your own bonsai trees
by enrolling in one of our online bonsai courses. We explain techniques like pruning, wiring and repotting, and you can ask questions to the teachers. For the curriculums and free lessons, go to bonsaiempire.com/courses.